السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Toudabor, avan mo vinn lor mo khoutba Zouma zordi, le 23 oktob 2020, e kalandriye islamik, nou le 6 Rabiul Awal 1442 apre Hijri. Mo tenir a dir tou nou bann frer e ser e bann zanfan de lafwa islamik a Moris e atraver lemond antie, e osi a tou nou bann manm di Jamaat Sahih al-Islam ki trouv dan diferan pei atraver lemond. Mo dir zot tou, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donk, azordi, sa fer 16em parti di khoutba Zouma ki mo pe fer lor dwa. E mo bizin remersie Allah Tabarak wa Taala, de par so gras, mo bizin dir Alhamdulillah, summa Alhamdulillah. Tout louanz pou Allah, Met de tou bann lemond, ki finn donn mwa le tawfik pou kontigne mo khoutba dozordi lor bann dwa revele lor sa enn serviter. Bann dwa ki Allah Tabarak wa Taala finn revel a mwa, sirtou dan bann moman tre, tre difisil mem, kot nou finn trouv le sipor d'Allah, kouma Allah finn siport mwa. Parski kom enn imin, nou telman feb, e avek bann eprev ki finn pase, ki ti pase, ki pe pase, ki pou pase, Allah touzour la e li touzour le sipor de so serviter swazi. E pou enn krwayan, pou enn serviter ki Allah finn swazir, li touzour et rekonesan anver so Kreater. Parski tou seki li fer, e li sers led d'Allah avan tou. E E bien souvan, Allah tabarak wa taala, avek dwa mem, li montre so enn serviter enn kiksoz, li revel li. Me bien souvan osi, Allah li kapav napa revel so serviter swazi, me li donn sa bann mesaz la a bann dimoun ki tre pros avek li. Sa osi ena lor bann sertin kriter. E sa bann dwa revele la, enn trezor spiritiel ki, par lagras d'Allah, kot nou bizin partaz sa avek tou bann frer e ser de lafwa islamik. E mo bien kontan ki azordi mo bizin dir li o e tre for osi, ki mo finn aprann ke yer mem avek linstriksion divinn, mo bizin dir, kot mo finn prezan dan enn fonksion, e mo finn zwenn pa mal de personn, e mo mem mo finn, kan mo ti pe ale mem, Allah tabarak wa taala pe fer mwa konpran ki zordi pou enn zour de Mubarak pourtan. E le mesaz ki ti resevwar mem, e sa finn repete dan labous de sa bann dimoun la, e osi seki finn bien tousan ankor, kot mo ti pe panse petet tre pe dimoun ki swiv nou khoutba ouswa ekout nou khoutba an kreol, me par lagras d'Allah, nou finn trouv bann lezot, bann lezot ki andeor demann de Hazrat Masih Maud alayhi salam, ekout le khoutba Juma. E sa se bann tre, tre gran gras e faver ki Allah tabarak wa taala dan sa siek la, inn fer sa enn tel fason ki fode parfwa ou zwenn bann dimoun an personn mem, lerla ou konpran kouma le travay pe fer e kouma Allah pe fer sa travay la. E ladan mo bizin dir ki azordi fer seziem parti di khoutba Juma, lor dwa. E osi, li fer mwa kontan kan mo tann sertin bann dimoun dir ki vwala, atraver khoutba nou finn tann tel, tel dwa. Mo dir, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Get Allah tabarak wa taala dan enn sitiasion tre difisil kot lemond pe pase, kot noumem dan sa ti lil Moris la nou pe pase. E ena boukou bann zafer, kriz ekonomik, lepidemi, e kouma zot kone, kot ena boukou bann eprev, ladrog pe fer ravaz, koripsion, koronaviris, tousala. Me dan sa moman la, Allah finn met e finn revel so enn serviter de sa siek la, ki pou bizin prezant devan limanite e prezant devan tou le umma de Muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, sa bann dwa la. Se sa ki azordi ou pe trouve ki sa bann khoutba la pa pe fer koumsa mem. Khoutba la li pe fer dan tel fason, get kan ti revel sa bann dwa la. Nou kapav dir 19 an, 18 an de sela, me azordi, finn ariv ler pou prezant sa a tou limanite. Petet enn parti dan bann khoutba avan deza mansione mem, parfwa boukou dan bann diskour, mo finn dir tel dwa, tel dwa finn revele. Me avek enn seri de bann dwa, e osi fer konpran ki bizin, kom enn revifikater, bizin montre ki vwala ena bann dwa dan Lekoran Sharif ki ti revel a bann bann profet alayhis salam, mem bann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan hadis, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, boukou de bann dwa ki mansione, pa kapav sit tou mem. Mem dwa de Hazrat Masih Maud alayhis salam, e osi de sa enn serviter ki, malgre sa bann dwa la, ena boukou bann dwa ki existe, me dan bann moman difisil, Allah finn refer reviv sa bann dwa la, inn fer sa enn serviter la. Kone dan ki sirkonstans sa bann mesaze la osi ti pase, dan mem sirkonstans ki twa to pe pase, zot osi ti pase, e vwala sa bann dwa la ti pe lir dan sa bann sirkonstans la. Donk, avan ki mo rant dan le vif de sa bann dwa exaltan la, li mo devwar mo partaz zot enn sign ki bien interesan, ki enn Muntaka dan Tamil Nadu, Ataus Salam, li finn trouve pandan so namaz sa semenn la, kot li finn rant dan enn kashf, kot li trouv enn zenn om, li debout akote de li pandan so namaz Isha, e sa dimoun la dir li, "Se mwa le profet Nouh alayhis salam." Mashallah. Allahu Akbar. Nou trouve, inn dir sa, kan mesaze de Allah vini, tou bann dimoun ki pou atase avek sa mesaze la, zot tou pou gagn bann sign. Parey kouma o koumansman de la manifestasion divinn. Tou bann dimoun ki ti pre avek le mesaze de Allah, pena personn, souvan mo repet sa, pena personn pa kapav dir ki Allah pa finn donn li bann sign, pa donn li bann kashf, pa donn li mem bann revelasion, bann inspirasion. Parski ki fer pou fer zot iman vinn pli solid, pou zot res pli atase avek la manifestasion divinn e res touzour akote de sa enn serviter ki Allah Tabarak wa Taala finn anvoye la. Nou lavi se kwa? Nou lavi se enn safar. Nou enn vwayazer. Nou la pou kelke tan, nou pa la eternelman. Sakenn parmi nou reflesi. E mem yer mo gagn lokazion koz, fer dimoun reflesi lor sertenn pwin, ki vwala de zour an zour, nou bann laz pe avanse. Nou pa pe retourn zenn kouma nou pe rant dan laz, nou bann kouraz, nou bann lexistans, tou pe diminie. Se sa ki Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dan ou zenes, profit boukou, kan ler ou ankor zenn, ler donn ou kouraz, lafors, lenerzi, lasante, pe donn ou larzan, setadir servi li dan le drwa semin, profit ou zenes dan ibadat. Ibadat li bien gran, pa selman namaz, me lir Lekoran, fer zikr, fer khidmat din, servi ledin e travay pou lakoz de Allah. Nou pe tande mem ki ena mem dan zenn az mem, boukou nou pe tande la aktielman. Zenn, zenn ki pe pas par lamor. Deza nou pe gagn popilasion ki pe vieyi, zenn tre pe. Dan sa pe de zenn la mem, get konbien zenn pe perdi lavi. Setadir personn napa enn garanti 100% ki li pou viv a tel az, tel az. Malgre nou bann zour nou konte ki laz nou pou gagne pli devan. Donk, mo bizin dir, Ataus Salam, enn zanfan, kot so fami, so mama, so papa travay boukou pou ledin Islam, zot bann dimoun bien ferm dan le Jamaat Safi Islam, e zot bann dimoun ki ena boukou de respe pou Allah so swazi. Kan zot koze mem, avek boukou de respe e de lobeisans. Zot ena enn lobeisans extraordiner anver Allah, so serviter swazi. Kan so papa mem pou adres mwa avek boukou de imilite e li fer boukou de travay de din. E get kouma Allah mem montre li bann sign, so madam gagn sign, mem so bann zanfan. E sa, Hazrat Masih Maud alayhi salam, li finn dir ki pou mo laverasite, pa zis mwa tousel pou gagn sign, pa mwa tousel pou gagn kashaf, pa mwa tousel pou gagn revelasion. Allah pou montre bann dimoun ki pir, ki zot bann leker sinser, ki pena bann tas nwar dan zot leker, ki pena bann dout dan bann sign de Allah, dan lamanifestasion divinn. Allah pou montre zot bann sign. Mem, li for posib avek twa osi, kouma ena bann dimoun ki inpe an dout, ouswa ki pa tro sinser, Allah pou montre zot bann sign. Kifer? Parski sa kapav sanz zot leker. Pa kone ki sign, ki kashaf, ki fraz Allah met dan zot lalev, e ki kashaf, ki bann bon rev zot fer, ki Allah tabaraka wa taala, atraver sa, sanz zot leker. Sa tousala trouv dan lame Allah. E Ataus Salam, nou dir, enn zanfan, dan so namaz Isha, li trouv enn dimoun zenn akote de li, e li dir li, "Mwa se Hazrat Nuh alayhi salam." Masha Allah, Allahu Akbar, Mubarak ho. Parski kifer mo pe dir sa? Ou pou reflesi, ou pou panse, e ou pou konn sa tre bien, ki Hazrat Masih Maud alayhi salam, li ena ekrir enn liv, Large de Nuit, Kishti Nuh. E azordi, dan sa siek la osi, ena Nuh alayhi salam, li vinn isi. E li osi, Allah finn elev li avek enn jamaat. Kot li osi, li bizin dir ki vwala, li sa Nuh de sa siek la. E tou seki pou rant dan sa bato de Sahih al-Islam la, alor, li pou et sove de sa. Alor, tousala se bann konfirmasion pou prouv laverasite de sa enn serviter la. Malere, bann lezot dimoun pe trouv sa verasite la. Bann lezot jamaat pe trouve. Bann lezot dimoun dan lezot jamaat osi pe trouve. E li aprose avek tou imilite. Me malerezman, a bann ki finn rezet le sign de Allah, ki finn tourn ledo par zot larogans e par bann boykot ki zot finn mete. Koumanse a momem avek bann pir blood relation ki zot mem, zot finn ete, zot vinn, kouma dir, enn dimoun ki zot etone, zot nepli kone ki pou fer kan zot trouv Allah finn diriz so serviter e zot finn trouv enn bel manifestasion. Zot pe fini perdi. Mo pa pe dir zot pe perdi. Parski on the spot, mo'nn fini gagn sa. Zot fini perdi. E Allah pa pou aksepte zot isi. E sa bann dimoun la, zame zot pou vini. E mo prezans pou touzour partou aster. Inshallah taala al-Aziz. Pa pou zot, pa pou tel zafer. Pou sa bann khoutba, pou sa bann parol ki Allah finn fer mwa fer bann khoutba, kot mo dir nou tou, e samem bann la, avan ki mo pronons sa, zot mem zot trouv sa se enn tre zoli kiksoz. Parski momem, mo prezans finn finn emervey tou bann dimoun. Kot mo lor minbar de Hazrat Muhammad sallam, e mo dir, Khuda ki kasam. Mo dir, mo pran le nom d'Allah, mo dir, Khuda ki kasam. Ki sa bann dimoun la, avan mo pran sa parol la, zot mem ki sa, inshallah, ou trouv sa. Zot mem finn dir kouma li zoli ki nou met nou bann diferans enn kote, nou ini nou. E se sa mem ki mo ti pe fer lapel a zot tou, a tou bann lezot kominote, lezot jamaat, nou met nou bann diferans enn kote. Nou kone ki nou sou banier de tawhid, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ou lir sa mem kalma, mo lir sa mem kalma. Ou krwar dan sa Koran la, mo osi mo krwar. Ou tourn ver sa kibla la, mo osi mo tourn ver kibla. Ou krwar dan sel Allah, ou dir Allahu Akbar, mo osi mo dir Allahu Akbar. Ramzan vini, nou tou nou pran roza ansam. Me kifer tan de diferans? Kifer nou bizin lager ant nou? Pa'nn bizin koz bann gran gran koze. Parfwa, petet par bann aksion. Aksion osi zwe enn gran rol sa. Nou pa bizin koze, nou pa bizin pou montre imilite. Par bann aksion ki ou fer, sa osi enn gran dawa sa. Ou kapav prezant boukou dezargiman, ou kapav diskite, ou kapav soz. Me par bann aksion ki ou fer, dimoun kapav ekout ou osi. Me parfwa, pa zis koze. Ena ki koz boukou, me pena aksion. Me par lagras d'Allah, depi plizier koutba ki mo finn fer avek sa, e samem bann parol zot servi avek mwa. E finalman, mo finn zwenn enn, anfin, mo zwenn de trwa bann Ahmadi isi, me enn Ahmadi ladan, inn koz avek mwa, e li finn touse kan li finn trouv sa bann dimoun ladan. E li osi, li finn dir mwa, mo finn ekout sa bann koutba la. E mwa, parfwa, mo pe panse, petet, zis nou bann manm ki pe ekoute. E li finn dir sa exakteman, e li finn obzerve, e li finn vinn zwenn mwa an de repriz. Donk, ou trouve, parfwa bann aksion ki ou fer, parfwa ou pe fer enn zafer, parey bann la inn dir dan Koran Sharif, petet ou pe fer enn zafer, ou pe panse ki sa li bon, li pou koumsa, li pou koumsa. Non, li pa koumsa. Parfwa ou pe panse sa enn zafer pa korek sa, ou pa pou, li pa bon. Me Allah kone ki li pou bon pou ou. Sa pou profitab. Allah mem inn mansionn sa dan Koran, se pa mwa ki dir sa. Donk, Allah konn mie de so serviter, e mo kapav dir, alhamdulillah, dan lamanifestasion divinn, tou le semenn, nou pe gagn. Si mo ena pou sit bann sign ankor, ki bann lezot, nou bann manm di Jamaat Sabil Islam, bann lezot ki pe anvwaye, avek bann pa zis lor bann sign, lor bann rev, lor bann kashf, bann inspirasion ki zot pe gagne, avek la, nou pou bizin eksit sa. Me inshallah, nou pou bizin konpil tousala. Avek so bann dat e so bann ler, so bann non, ki zot pe fer. E sa zenn garson la, e get ki kalite dan so namaz Isha li pe fer, e li fini fer konpran ki vwala, Nouh alayhi salam, zot akote de li, e zot bizin res touzour akote de li. E le Nouh alayhi salam, sa sheikh la vini. E ou kone, o koumansman de lamanifestasion divinn, mo bizin fer bann rev. Mo osi, mo'nn deza rev Hazrat Nouh alayhi salam, Hazrat Hud alayhi salam. E kan nou rev sa bann kalite profet la, nou kone mem dan listwar, dan zot lavi, kan zot ti vini, zot finn aport le mesaz, ki kalite kiksoz ti pase. Me sa osi pe fer nou reviv dan sa siek la, lepok Lefezet Nouh alayhi salam. Komansman de la manifestasion de Lefezet Houd alayhi salam. Setadir, pou etidie lavi de Hazrat Houd alayhi salam e so pep, ou kapav gagn konpran ki pou arive dan sa siek la, bann pep ki pou viv pou parey kouma dan lepok Hazrat Houd alayhi salam e osi kouma Hazrat Nouh alayhi salam. Azordi, ou pe mok de mwa, ou pe ridikiliz mwa, ou pe riy mwa, ou pe boufonn mwa, kouma Hazrat Nouh alayhi salam dir la. Kan Allah dir li, al konstrir sa bato la, aranz sa bato la. Bann la pe riy, dir, to pe aranz enn bato, nou dir sa. Kan to vinn sapantie, kan to vinn enn forzeron, riy li, boufonn li. Lerla ki li dir zot, zordi ou riy de mwa, me demin se mwa ki pou riy de ou. Tousala ena enn zour, ena enn tan. Donk, nou kapav dir, Alhamdulillah, summa Alhamdulillah, Allah finn manifeste Hazrat Nouh alayhi salam kom enn zenn personn ki Allah tabarak wa taala fer nou bann manm di Jamaat Sahih al-Islam konpran ki vwala, bann ki pe rant dan le Jamaat Sahih al-Islam, zot rant dan le bato de Hazrat Nouh alayhi salam. Ena ankor enn Nouh alayhi salam ki prezan dan sa siek la. E ki Allah protez tou nou bann manm di Jamaat Sahih al-Islam ki trouv dan diferan pei atraver lemond antie, e protez sa Muntaka la e so lafami e le Jamaat Sahih al-Islam dan so lansam, kont tou bann adversite e akord nou laviktwar lor bann lennmi dan enn fason extraordiner. Ki Allah mem, li vinn de lavan, li fer nou gagn sa laviktwar la. Se pa par noumem ki nou pou gagn sa laviktwar la. Sa dimoun li tire par so latet. Nou pou fer tan zefor, si pa pena labenediksion d'Allah, pa pena ed d'Allah ladan, laviktwar zame pou vini. Ki Allah tabarak wa taala kontigne beni so Jamaat Sahih al-Islam, so Khalifatullah e so Nouh alayhi salam de sa siek la, e bann disip sinser de so Jamaat, e akord nou lalimier de so lagras, de so pardon, e enn loner ki pa ena okenn finision, ki li dan sa lemond isi-ba la e ki dan axirat, inshallah. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Mintnan, nou koumans a bann dwa ki Allah ti revel a mwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah revel mwa sa bann dwa la, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. O nou Met, akord nou lebien, ou lesikse de sa lemond la, e lebien ou lesikse de lot lemond osi. E protez nou kont dife lanfer. Fer nou rant dan paradi parmi bann vertie. O Allah, o mo Kreater, le Toupwisan, Lindiran, le Met de tou bann lemond. Lot dwa, Allah revel mwa, حصنت نفسي بالله الخالق الأكبر من شر ما أخاف أحذر من الجن والإنس وأن يحضرون أذى جهله. وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه ولا إله غيره. اللهم إني أجعلك في نحور أعداء المسلمين والمسلمات، وأعوذ بك من شرورهم وتحيلهم ومكرهم ومكائدهم، أدفعنا من أراد بنا عداوة من الجن والإنس، يا حافظ، يا حافظ، يا كافي، يا محيط. سبحانك يا ربي، ما أعظم شأنك وعز سلطانك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه، والحمد لله رب العالمين، ظاهرا وباطنا وعلى كل حال، يا أرحم الراحمين. Ki pe dir sa dwa la? Ki mo lam, li et ranforse par Allah, le gran Kreater, kont le mal ki efrey mwa, de la par de bann djinn e de bann dimoun osi, e kont zot prezans. Ki loner vinn pou bann kamarad d'Allah, e ki so eloz glorifie, e ki so bann nom zot sanktifie, e pa ena okenn lezot Bondie sof li. O Allah, mo konfie twa bann kou de lennmi, de bann mizilman e de bann mizilmann. E mo demann twa pou prezerv nou kont zot mesanste, zot move aksion, zot riz e zot konplo. Etegn dife de bann ki oule linimite avek nou, ke swa zot parmi bann djinn ou bann dimoun, o twa le prezervater, le protekter, o twa ki sifi a twamem, o twa ki anglob tou. Glwar a twa, o mo Segner, ki so grander li imans e ki to regn etabli e ki bann salitasion dign, pir, abondan e ranpli de benediksion e de lape la devers lor nou bienneme profet, nou met, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e lor so fami, e so bann konpagnon, e tou bann eloz pou Allah, Met de tou bann liniver, vizib ou kase, e dan tou bann sirkonstans, o twa le pli mizerikordie de bann ki fer mizerikord. Lot dwa, اللهم يا مجيب الدعوات. O Allah, selwi ki aksepte bann dwa. اللهم يا قاضي الحاجات. O Allah, selwi ki akonpli tou bann bezwin. اللهم يا دافع البليات. O Allah, selwi ki elwagn tou bann kalamite. اللهم يا كافي المهمات. O Allah, selwi ki ede dan bann difikilte. اللهم يا رافع الدرجات. O Allah, selwi ki amelior bann stati, bann pozision. اللهم يا مفتح الأبواب. O Allah, selwi ki ouver laport de benediksion. اللهم يا شافي الأمراض. O Allah, selwi ki donn gerizon a bann maladi. اللهم يا مسبب الأسباب. O Allah, selwi ki rann fasil bann konplikasion. اللهم يا حال المشكلات. O Allah, selwi ki fasilit bann difikilte, ki solve bann difikilte. اللهم يا غياث المستغيثين. O Allah, selwi ki ed bann ki demann ed. اللهم يا خير الرازقين. O Allah, selwi ki donn lanouritir. اللهم يا خير الناصرين. O Allah, selwi ki meyer pou demann ed. اللهم يا أرحم الراحمين. O Allah, selwi ki ena boukou pitie. اللهم آمين. O Allah, aksepte bann dwa. Lot dwa, اللهم أيد خليفة الله أمير المؤمنين بنصر عزيز وبروح القدس واحفظه من البلايا. آمين. O Allah, siport to Khalifatullah. Siport li dan bann lapenn, dan bann difikilte. Kot bann dimoun pe abiz lor li, pe imilie li, pe fer tou sort konplo kont li, pe fer tou sort ridikiliz e tou sort de bann move panse, bann dout. O Allah, siport to Khalifatullah, le komander sef de tou bann krwayan, avek enn led pwisan e avek Lespri Sin, e protez li, setadir protez sa enb serviter la kont bann tribilasion. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. O Allah, o mo Kreater, tomem mo met, mo pa ador personn exsepte twa, o Allah. To finn kre mwa, mo to serviter. Mo res touzour pre, mo res touzour pre pou res fidel a to pak e a to promes. Mo sers refiz opre de twa kont lemal ki mo finn komet. Mo afirm to gras lor mwa. Mo rekonet mo bann pese. Pardonn mwa, o Allah, parski personn pa anlev bann pese apar twa. Mashallah, Allahu Akbar. Amin. Personn pa anlev bann pese apar Allah. Personn pa pardonn enn dimoun so pese apar zis Allah tabaraka wa taala. Lot dwa, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أسألك من خير ما سألك به عبادك الصالحون، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبادك الصالحون. اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى طهر قلوبنا من كل وسخ يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على الجماعة الصحيح الإسلام والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالعلم قلبي واستعمل بطاعتك بدني، سري وطاعتك بدني، وخلص من الفتنة سري واشغل بالاعتبار فكري، وقني شر وساوس الشيطان وأجرني منه يا رحمن حتى لا يكون قوتي سلطان. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Amin. O Allah, ki pe dir sa dwa la? O Allah, tomem mo Met, mo pa ador personn exsepte twa. To serviter, to finn kre mwa, mo to serviter. To finn kre mwa, mo to serviter. Mo res touzour pret pou res fidel a to pak e a to promes. Mo sers refiz opre de twa kont lemal ki mo finn komet. Mo afirm to gras lor mwa. Mo rekonet mo bann pese, pardonn mwa, parski personn pa anlev bann pese apar twa. O Allah, mo inplor twa pou akord mwa lemeyer de seki to bann sin serviter finn demann twa. E mo sers proteksion opre de twa kont lepir de mal pou lekel to bann sin serviter finn sers refiz opre de twa. O Allah, par to bann pli zoli nom e to bann atribi glorie, pirifie nou leker de tou asosiasion ki elwagn nou de to vizion e de to lamour. Resevwar nou kan nou mor. Resevwar nou kan nou mor kom bann ki atase a la Sunna e a la Jamaat al-Sahih al-Islam, e ki ena enn dezir ardan pou rankont twa. O Met de la mazeste e de la zenerozite, o Allah, iliminn mo leker de konesans, konsakre mo lekor a to lobeisans, delivre mo for interyer de bann tantasion, okip mo lespri pou medit bann leson saz, prezerv mwa di mal de bann insiflasion de Satan e protez mwa de li, o le Mizerikordie, pou ki li pa gagn okenn pouvwar lor mwa. O nou Met, nou finn gagn lafwa, pardonn nou nou bann pese e prezerv nou de pinision lanfer. Lot dua, اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي، وتعلم حاجتي فاعطني سؤلي، وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يبشر قلبي، إيمانا يبشر قلبي ويقينا صديقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي رضا منك بما قسمت لي أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرتها، ولا هما إلا فرجتها، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها، فيسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. Ola. Ki pe dir sa dua la? Sa dua ki Allah revel lor sa enn serviter la, tou sa bann zafer la, se Allah mem inn revel ar mwa. Nou pa kone, petet, mo pa dir, me selman, petet ena bann mo ladan, ena bann fraz, bann lign, petet an dua li existe. Me an grosso modo, se Allah tabarak wa taala, li revel ar mwa. E ki pe dir, o Allah, setadir touzour plas to konfians lor Allah, adres Allah mem. O Allah, to kone seki mo kasiet e seki mo les apersevwar. Akord mwa donk to pardon. To kone seki mo bizin. To kone interierman ki mo pe bizin. Akord mwa donk mo bann reket ki mo pe fer twa, mo bann invokasion. To kone interierman ki ena andan mwa, ki mo pe rode, ki mo bizin. E se twa sel ki kone sa. E akord mwa sa, e aksepte mo invokasion. To kone seki ena dan mo lapwatrinn, setadir dan mo leker. To kone ki kiksoz ena dan mo leker. O Allah, e par to gras, to benediksion, fer sa realize, aksepte sa, e fer sa realize le pli vit. Pardonn mwa donk mo bann pese. O Allah, mo demann twa enn lafwa ki tous mo leker e enn sertitid sinser ki pou fer mwa konpran ki nanye pa pou kapav ariv mwa, sof seki to finn dekrete pou mwa. Si to finn dekret enn zafer pou mwa, personn pa pou kapav efas sa dekre la. Sof seki to finn dekrete pou mwa. E ki mo kapav gagn kontantman dan tou seki to finn akord mwa. To mem mo met dan sa lemond isi-ba la e dan lodela. Permet mwa pou trouv lamor dan leta de mizilman, kom enn mizilman, sirtou dan Lislam, dan enn soumision konplet antan ki mizilman. E kont mwa parmi bann sin O Allah, pa les okenn de nou bann pese res inpardone dan sa lie la. Isi, enn dwa ki pe fer pa selman mwa. O Allah, pardonn nou, tou seki avek mwa ki sinser. Pardonn nou nou bann pese. E ni okenn de nou bann traka pa disip. Ni okenn de nou bann bezwin insatisfe. Akord nou le pardon e retir tou nou bann traka. La, se enn dwa, li vini pli devan, kot pa pe fer dwa selman pou mwa, pou tou, e pou tou bann manm sinser di Jamaat Servis la. Retir tou nou bann traka e satisfer tou nou bann bezwin, o Allah. Fasilit nou tas pou nou, soulaz nou leker e nou lespri, e parasev nou bann aksion par bann aksion pie. O Allah, pa fer nou mor sof kom bann ki soumet zot konpletman a twa, ni pa amenn nou a lavi sof kom bann ki soumet zot konpletman a twa. E fer nou rezwenn lakonpagni de bann sin, alabri de bann dezoner e de bann tantasion. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Inshallah taala wal aziz, mo pou kontigne mo koutba lasemenn prosenn ankor lor lemem size de bann dwa revele. Donk, avan ki mo termine, mo anons a tou nou bann manm di Jamaat Sahih al-Islam, ki li a Moris e atraver lemond, ena boukou petet la pa kone. Mo anons zot le dese d'enn manm de nou Jamaat dan Kerala, an Inde. Mo tre ser disip Hamza Ibrahim Saheb, ki ti aze de 74 an. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li finn intikal dimans le 18 oktob 2020. Dimans pase le 18 oktob 2020, kan nou ti dan mayet a Rose-Hill dan trin, e kan nou ti laba mem, e nou finn resevwar le mesaz. Bon, nou resevwar le mesaz, kot la, nou finn bizin sorti laba, e kit enn kout, pran an konsiderasion, konn inpe plis an detay ki'nn arive, parski a okenn moman pa ti gagn okenn mesaz, okenn email, okenn let, mem okenn telefonn ki nou tre ser disip ki ti malad. Me mo kapav dir zot, bannla finn fer so bann tes ki pa ti ena COVID-19. Me enn sel kout, e osi li ti le naib amir de nou brans nor de Kerala Jamaat, e parmi bann premie manm, li ti bann premie manm di Jamaat Sahih al-Islam dan Kerala, dan so lansanm. Li ti pran le bait le 8 oktob 2010, setadir 10 an exakteman. Li ti pran le bait le 8 oktob 2010 ansam avek le premie group de bann krwayan, e sa fer 10 an ki li dan le Jamaat Sahih al-Islam. E kwa, defwa mo finn al Kerala, 2017 e 2018, li ti ena boukou mohabat et beaucoup de respect et avec beaucoup de humilité, kan li ti pe koz avek mwa, li ti ena boukou de mohabat e lamour pou le Khalifatullah, de sa sheikh la, e pou le Jamaat d'Allah, le Jamaat Nusratul Islam. Li ti pe fer boukou bann travay osi pou le Jamaat, e li ti pe fer boukou le tabligh osi. Li ti touzour prezan pou reponn lapel. Diran mo sezour dan Kerala an 2017 e 2018, li ti vinn resevwar momem a laeropor e osi a Kannur, ansam avek Mukarram Amir Dokter Tahir Sahab. Li ti enn retrete kot avan li ti travay dan le departman zidisier di gouvernman de Kerala, di kote administratif. Li finn intekal le dimans 18 oktob 2020, apre namaz Asr ver 17h30 PM, ler lokal laba, ler ti 5h30, isi ti 4h30, a Moris, dan enn are kardiak, e so tes COVID-19 finn retourne negatif, kan bann la finn fer so tes. So bann garson ki manm di Jamaat Ahmadiyya finn pran tou responsabilite de so mayet. Alhamdulillah, dan sa bann sitiasion de COVID-19 la, de de nou bann manm dan Alappuzha, K. Salim Saheb e Abdul Latif Saheb, finn prezan laba, malgre ki le Jamaat Ahmadiyya e so garson pa finn donn zot permision pou fer le namaz janaza pou mo tre ser disip Hamza Ibrahim Saheb. Li finn antere dan simitier di Jamaat Ahmadiyya mem, dan so landrwa, setadir a Karunagappally. Allah get leker de so bann bon serviter. Allah ouver le semin de so bann serviter, malgre ki sitiasion kapav paret difisil. Ki Allah akord enn pardon par exselans a mo ser disip Hamza Ibrahim Saheb e elev so degre dan axirat e donn li enn meyer plas dan Jannatul Firdaus. Li nou avan kourer dan le semin d'Allah, ki Allah akord li so lalimier an abondans, parfer so limier e so mizerikord lor li, e akord li enn plas onorab parmi so bann serviter dan le Jannatul Firdaus. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Apre le salat Jumma, mo pou diriz so namaz janaza ghaib, inshallah, par Allah Aziz. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ويستجب لكم ولذكر الله أكبر.